ongi jõudnud kätte taas see aeg, et jääpüük, et täna siis on avang, et raavast on peal, kes kus, et nii öeldakse, et hetkel midagi siin ei tea, mis on ja kuidas on, et liigun siis eelmise aasta kepsupantu punktide peale, et siin vahepeal proovisime, ainult nii kiisk oli siin sõbrav ja hetkel ei midagi. Vaatame, Mati istus nüüd kindlasti kala koha peale. No nii. Kuidas siis on? Esimene. Hästi on. Hästi, esimene päev juba on hästine. Jah. Puuri terad kaugel, ma muidu lõikab sul liini katkine. Jah, pärast tuleb 7 kiloonel hahvelas ja sõidab ära siis. Nii, võttu nägid. Ei, pap sai 10 sendis avena seal toitsil kiiske. Et vaatame. Ei ole keegi kobitunud. Praegu on kaamerat ka veits vara alla last ootnud, kui natukene siin see asja. Selleks valgust juurde tuleb. Ja siis hakkame vaatama. Aga hää, ma panen siis edasi punkti number 1. Et eelmine aasta nad seal olid, et äkki on see aasta ka. Mõni jäänud veel, jah, aga õigel. Nii, üks mees püüab kalana ja mul ei ole veel ühtegi. Aga noh, ma olen see elupõline sikumees, mina ei jäta jonnine. Aga midagi siin vaikselt, siis taks me siin... Kotis seal, võta ise, käsin kotis. Jah, näete. Näitan teile esimesed kalad ära. Siin juuksed. Ah? 100 grammi üle peale isegi, 120 selline. No, ilm on selline, nagu ta on, et rahvast on, kõik on laiali, kes istub, kes jookseb ringi, ehk siis midagi kokku nokitseme. Et ongi siis nende eelmise aasta punktid ümber siin, et päris täppispunktis seekord kala ei olnud. Jah, et oleks eelmise aasta jääaugud üles leinud, siis oleks kindlasti hea olnud. Hakkab teda meile rõõmaks, et on esimest kalad nähtud. Tundub, et siiski täna ei ole siku päev. Käitasin toksis ja nüüd mõssi peale midagi hakkas toimuma. Veel on. Kala on nii laisk, et... Ilus sõukene punaste uimedega. Otsas on mul kunstmatell.
siis esimesed kalad, et siin nagu toksas ennem siku ära ja kõik. Ot. Et sellist kurba pilti mul ei ole veel olnud sikuga, et no, üldse mitte kuidagi. Aga no, selleks vangit need kõik sugu riistad peavad kaasas olema. Kui tule ühendale, siis järgmise peale proovima. Hetkel on nagu kuulipildast. Et... oleks siin nagu sikuga natukene veel, eks ole istunud. No toksas, no toksas, no oleks turvalt edasi liikunud, aga palun. Kala tegelikult nagu on, et ilmselt siin on ka täna see, et eile lund ei olnud järve peal. Ja nüüd ööse viskas lume peale. Ja nüüd ka nagu halvasti mõjuda. Viimased päevad, et läheb pimedaks jälle seal alusest. Et ei läinudki palju aega, et ongi pannitäis juba käes. Ja paistab, et nad veel ei ole otsa saanud. Midagi. Niimoodi. Et kuidas äkki võib muutuda päev kalaseks, nii võib teha nii. Ammu ei ole seda õnge ka enam käes hoidnud. Liigutused on sellised kandilised, aga no hetkel läheb peale, et juhu siis ikkagi on õiged liigutused. Nüüd hakkas väiksemaks minema kala, nii kas hakkavad otsa saama. Sellist kakkub. Natukene lollitan neid. Nii. On üks väike matilli jupp jäänud ja ma isegi ei ole kindel, kas ma... See purk on kaasas nende matillidega.
põhjamäele. Nii, veel töötab. Tõuku küll on, aga kas see tõuk nüüd? Nii hea on. Läinud ära jamaks. Ma leidsin siit. Ma pillin jää peale kukkud panemada. Uuesti otsa. Ühte juppi ei taha. Ära kustusid, et need, nii ta tuli. Vaatame, peab veel käima. Kala on üles järgi tulnud. Läsisid. Pagan. Olen alla sikkun. Natukene nii on. Sinna kogunenud. Ka selle peale midagi tuleb. Väga õrnalt võttis. Ikka isse siku ei ole täna teema. Kobivad. Lähevad käima veel. Siin on nii madal, et saad käe sirru, kui on kala väljas. Nii, hakkab pihta, nüüd hakkab juba kinni jääma. Ha, ha, ha.
lähe käima selle siku peal asine. Kuidagi tilgub siit väikega. Vahelduseks proovime jälle järgmist riista mulle. Parim enne on möödas. Saad aru, siku peale kuradi istusin. Oleks ma olen minema, toks. No. Veel ei midagi, midagi kuramus. Et ei... Ma ütlesin küll enne, et elupõline sikumees, et ma lasen marmõissi alla kunstmatelliga. No, hakkas tulema. Otsus. Vaate siit, ära kaugel minegi, lasen marmõissi alla. Et sul on kunstmatelli. Pane otsa seda, ma ei tea, võtis pärast, ma pole tõuku proovinud, et siku ka sain pärast, aga nagu tilgub. Koha, jah. Mida kurad, et nii pikk ja peenikest siin lahvele. Jah, jah. Nii, võlu karp on kaasas. Laki, oli Laki John, jah, tõu, õige mingi matellid. Paneme nii veel värsket lõhna juurde. Vaikseks ei ärata. Niimoodi. Hästi otste pealt. Pikemalt, siis nad mängivad siin paremini. Ehk saab võtu uuesti käima tagasi. Tuli ka siin sikkuga natukene, aga tundub, et täna on see kala sikkukala laisk. Ega see sula ilm ei olegi väga selline sikku ilm. Pigem oleks külmaga oleks maal. See asi tavast on parem, nüüd selline asi otsa. Täiesti uskumatu.
auk kala ja auk ja kaks kala ja tot. Ei söö täna kala hästi. Selline keeruline kala piib täna. Siit sai nüüd kuus tükki ära meelitatud. Ega selliste väga pikkade pausidega. Põhja lähedalt väristades ja ülevalt väristades igasugused asju tehes. Ja istub nii vaikselt otsa, et osasid võtte ei näegi. Üles tõmbel on kala tagana. Nüüd vaadatame jällegi siis kõndida ikkagi. Jälle värske auk siis nagu midagi. See on nagu toimetab. Ja väga kiiresti kustub ära. Tuleki muud kalad kõb alla kotti. See juba on natukene. Kalal väga häda ei olegi. Vastama 2,5-3 kilo äragi juba. Ta ei siin täna veel saa. Niimoodi poolest hüppan sail täna. Ja nagu kõrast nagu lasi, nii tõmmas. Jah. Sai seda pidi kinni, rais tuli nagu pand. Tunde ja tunde ühe augu peal istumine on annud oma mingi tulemuse siin papil on 21 ahvenat. Minul on 29, et kala meil küll. Vaikselt hakata ennast kokku kerima. Et kala ei võta jank täna. Täna on ta selline laisk. Aga muidu võtmine on hea. Jah, et selles mõttes kui ta ikka nagu tuli, siis vahepeal siis siis oli, aga üldiselt jah. Et natuke tuleb veel proovida sinna kalda poole liigume ja vaatame. Täna asi ära lõpetada. Sellised nad on. Esimesed jääpüügi ahvenad lämmi peal siis. Paps ka veel seal proovib, jookseb auke mõelda. Aga noh, ega siin enam midagi. Tarka ei juhtu. Kala on selline enam vähem. Ja siiski nagu võib ju rahule jääda, et päris nagu ilma ei jäänud. Aga nüüd siis, kui see sula siin pikemaks ei jää, siis saab nädala pärast jälle tulla ja kohtume siis järjekordselt jää peal.